visto. Ca cu è? Cu so marito. Ca certu. Ma scusi, ma questa non è la casa di Totò 'a facci lorda? Ma quali Totò facci lorda? Me maritu è gelusu, ca iddu è picca. Ma poi, taliassi chi bedda facci pulita chi havi! Chi mala figura! Sbagliau funerali, sbagliau! Sbagliau funerali! Santuzzu, maritu mio, pirchì mi lassasti accussì viecchiu? Pirchì? Pirchì? E ora comu facìa? Comu facìa? I so bambini, i so figghi. Condoglianze, signora Maddalena. Non mi ci purtava nuddu. No, non si chiama mai niente, signora. Suo marito prima di morire mi fece tanto danno, non credo. Ca tantu pensu, ah, s'avissi murutu prima, almenu si separanu i parenti. Può essere che c'era vientu. Veru, c'era vientu, però io a finestra chiuivu. Ma iddu si è stutatu lo stesso. Pinsannu ca aveva tanti debiti, attruvò u curaggiu e s'ammazzò. No! A sta famigghia sula, suli lassò, lu figghiu suli lassò. Io non lo so comu hannu a campari ora cu tutti sti debiti. Però a figghia, nun ti scantari, viva chi campu io, a prostituta nun la fazzu fari. Mamma mia, troppu mi fai fari. Senza né viviri né manciari! Ma viru iu! E ca cascassi ma puru a fari! Papà! Papà! Pirchì? Pirchì mi lassasti? Pirchì? Santuzzu, maritu miu! Ti so papì! Ti so piddia! Senza na lira mi lassasti! Mancu avevi picciuli p'affucari, p'affucari! E ora comu facemu? Condoglianze, signora Maddalena. Accettato, Maddalena! Maddalena, visto la situazione, si ricordano tutte cose. E ti dico ca i 2 anni d'affitto t'arrialu. E ti dico puru ca ti fazzu un assegno di 3.000 euro. Picca su, don Tanino. 4.000 va bene? Picca su, don Tanino. 5.000. Veramente fussiru picca, don Tanino. Ma morti stu curnutu disgraziatu quantu mi va a custari a mia? Senti, Maddalena, facemu 5.000 e basta. Basta! Signora, sugnu Gustinu! Chi è? Cosa per lei, signora? Chi? Ma chi vuole? Quantu trasi? Trasissi! No, Gustinu dissi c'è cosa. Dammi la lettera.